вітаємо вас, добрі люди! Здравствуй, честной народ! Ламулць Ань, биня звенит! Вот и минул старый год, коляда вновь у ворот. Ходят люди с давних пор новогодний плугушок. С Новым годом поздравляем, всем благополучия желаем! С Новым годом! Світлим святом! Лаанул Шиламулц Ань! И нажунул дянул нов, примит с плугушору! Мы не анул сенноеште, плугушору се порнеште, Шинчепе аура пела casa colinda, iar n-ai gre, omătui mare, semne bune anulare, semne bune de belșug pentru brazda de sub plug. Plugușor cu 4 boi, plugușor mânat de noi, С новым счастьем, с Новым годом! Пусть везет в году грядущем, исполняются надежды, чтобы стал он самым лучшим, ярким, добрым и успешным. Мы пришли колядовать, величать вас, прославлять, песни петь и забавлять, и гостинцы получать. Новим роком, любі друзі! Я теж хочу вас привітати, від усього серця побажати, щоб веселими ви були серед всіх щоденних справ, щоб з піснею дружили і ніколи не тужили. Anul vechi ce a trecut, noi îl amintim pe scurt. Am avut succese mari și profesori și plugari, ingineri, judecători, medici și actori. Vă dorim în toate spor, astăzi și în viitor, viață lungă și bogată, mult noroc și sănătate. Trageți roata, măi, flăcăi, și strigați cu toții! Ну-ка, дружно! Веселей! Бубенцов, веселей! Поздравлять! Как не иначе! Черно-прочим для удачи! Сеем, сеем! Поспеваем! С Новым годом! Поздравляем! Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю! На той новий рік, щоб вродило краще, ніж торік! Aho, aho, opriți aici și pocniți vârtoți din bici, să vestim acum poporul că am pornit cu plugușorul, plugușorul celor mari ca stejarii de voinari. Să trăiți, să înfloriți ca merii, ca perii, în mijlocul primăverii, la anul și la mulți ani! Из веков так повелось, чтобы один раз в году ходили мы с колядой, поздравляя и желая мира, счастья и добра. В каждый дом к вам, господа, чтоб доход ваш умножался и достаток прибавлялся. Сеем, сеем, посеваем, с Новым годом поздравляем! Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі, шкабатати, господаря викликати, жити господаря, томилися, там жили, домовички покотилися, і мішки народилися, товар без хороший, будеш мати, не хороший, тебе товар без хороший, будеш мати, не хороший. Очки руши, то голова, в тебе жінка чорна брова. Очки руши, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі, шкабатати, господаря викликати. Господаря, домовички покотилися, і мішки народились, тебе товар без хороший, будеш мати, не хороший, тебе товар без хороший, будеш мати, не хороший.
бабочка прилетіла. З Новим роком вас вітаєм і вам щиро побажаєм міру, злагоди, любові, щоб усі були здорові. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. На свидание, наверное, не торопится никто. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Бьет о стекла, бьет о крышу, бьет по каменной трубе, не глухая, слышу, мне самой не по себе. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Через это завывание, через белую пургу, на 10-е свидание сегодня не пойду. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Значит, до свиданию. Ой, снег, снежок, белое сияние, под окном дружок, значит, до свиданию. Под окном дружок, значит, до свиданию. Ой, снег, снежок, белая метелица, говорит, что любит, только мне не верится. Говорит, что любит, только мне не верится. Сурвет! Сырными листья будет
Наște кăștea! Сурва, сурва, весело година! Червена абалка в градина! Златен глас на нива! Жълт мамул на лиса! Голям гроз на лоза! Пълна къща с деца! Пълна къща с куприна! Живи, здрави, до година, до амина! Ей! Сурва, сурва, гудинчица, под горе молнеле под зелена, голям глас на нивата, под горе молнеле под зелена, голям гроздак на лозата, под горе молнеле под зелена. Да сме здрави до година, под горе молнеле под зелена, до година, до амина, под горе молнеле под зелена. Момиченца, трогичка ля в устата не съм турнала, лук не съм яла, не съм го мирисала. Ох, Милошо, ох, Милошо! Ой, Лошу, няма ти парче, кукошу! Ой, козичката умира, спасавайте га! Вижте, имате ли някакъв ляк за тая козичка? Спасете га, направете нещо! Турнете га на стола, зараз ще забиете гола! Ох, умирам, ох, Милошо, сърцето ме боли, главичката ме боли, рогенцата ме болят. Искам млад козьол да ми пее и да ми блее. Има ли ройно вино в този двор? Наливайте на тая козичка! Давайте да спеем една песна за тея хозяева! Този ден ми се събрахме да празнуваме, близки и приятели. Да танцуваме, да пеем песни до зори, както никога преди. Да сме живи, да сме здрави, нека зло да ни забрави, нека чаши да звеня. Стройно вино, буйни песни и приятели чудесни, по-красив е този свят. Дай, кричмарю, вино и месе, всички грижи да забравим, да ни е добре. Дай, кричмарю, да се веселим, с наздравици и песни миг не повторим. Сурва, сурва, весела година! Да е мирна и честита! Успешна и плодовита! И ние да бъдем живи, здрави! Всичко зло да не забрави! Колко звезди на небото, толкова здрави в тая къща. Честита нова година! Ей! Сънем ли се, будем ли се, стане, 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 Господине, че ти да добри гости, стане, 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 Господине. Sulați gaze, nu dormi, vremea e să vă trezi. Sulați gaze, nu dormi, vremea e să vă trezi. Casa se va măturați, hailerurile, masa se va încărcați, hailerurile. Casa se va măturați, hailerurile, masa se va încărcați, hailerurile. Bună seara, oameni mari, oameni buni și gospodari! Bună seara cu onoare președintelui de țară! Seara asta pe înserat noi cu plugul ne-am luat tocmai de la Mălăiești să vă duc un sac de vești, vești din țară adunate și la mine în sac băgate. Dacă nu vă supărați, ascultare să ne dați, să vă spunem despre noi, despre un plug cu 4 boi, zângăniți din Zurgălei și strigați cu toții! Noi venim cu o urare pentru a noastră mândră țară, să o cântăm cu bucurie pe un vers de poezie.
țara-i susuri de izvoare și glas de priveghetoare, cumpăna de la fântână și limba noastră străbună, țara-i nucul de la poartă și măicuța ce ne așteaptă. Pentru stat și pentru țară, hai să-i tragem o urare, zângăniți din Zurgălei și strigați cu toții. Hei! Gazdă ce ești primitoare, vin în prag de sărbătoare să-ți aduc gândul cel bun ce se află acum pe drum. Zile multe și prospere, de la Dumnezeu putere, să învingeți relele ce vă încurcă viețile. Zângăniți din Zurgălăi și străgați odată. Un an nou cu veselie, tot mai bine să ne fie, să ne întâlnim cu drag pe-al plaiului meleag. La mulți ani eu vă doresc, vă iubesc, vă prețuiesc, să aveți parte de lumină, casa să vă fie plină de momente doar frumoase, liniște și sănătate în casă. Să iertați, să faceți bine, rău în lume să nu fie. Trageți roata mai flăcăi, zângăniți din Zurgălăi și strigați cu toții. Foaie verde și o lună, bună ziua, ziua bună! Să deschideți porțile, să întrecă prițele! Ța-ța-ța, căprițe-ța, nu te da, nu te lăsa. Ța-ța-ța, căprițe-ța, că nu mai zahar ți-o da. Capra noastră de la munte, cu steluță albă în frunte. Capra nu are măsele și mănâncă bombone. Ța-ța-ța, căprițe-ța, nu te da, nu te lăsa. Ța-ța-ța, căprițe-ța, că nu mai zahar ți-o da. Capră, și te-ai așezat, scoală răb de la jucat! Omule, cu ce-am greșit, capra din ai omorât. Ia că mă duc să chem doctorul. Doctore, privești în capra, că stai la podele și nu dă din cochețele. Stați puțin să mă prezint. Eu sunt doctor Mădălin, deci sunt doctor cu renume. Ce treabă aveți cu mine? Domnul doctor, medic mare, pune-n capra pe picioare și să-mi spui acum îndată că eu nu sunt rău de plată. Ei, să vedem ce are capra și apoi vă spun eu plata. Capra voastră nu e moartă, e puțin doar leșinată. Ce vrei, capră? Apă? Vrei bomboane? Nu ți-i foame? Ei? Ia ca unde era leacul? Miros de brac, parfum de flori, v-au adus azi urătorii. Fiți fericiți de sărbători, acum și în anii următori. Să trăiască, să înflorească, să o păzim, să ne păzească. Patracea care ne poartă prin istorie și soartă. Să ne fie casa acasă, luminoasă și frumoasă. Să ne fie casa acasă, luminoasă și frumoasă. Для кого коляда поется, тому весело живется. Столы застилайте, гостей угощайте. С Новым годом! Чистита Нова година! Світлим святом! La anul și la mulți ani!